Suba malantik tundéna bertanggung jawab sekala niskala. Kabupaten Jembrana, Tabanan, Badung, Karangasem, Bangli ajak Kota Denpasar, jani ngelah pemimpin baru no. Pasangan kepala daerah ané lantika ajak Gubernur Bali Wayan Koster di Gedung Wiswa Saba Kantor Gubernur Bali, Sukra 26 Februari 2021 ento, ané menang pas pilkada serentak 9 Desember 2020 ané malu. Disubané melantik, jani laut tundéna apang bertanggung jawab megaé sekala niskala. Bupati, wakil bupati, ajak wali kota, wakil wali kota ané suud lantika masih tundéna apang tetap bersyukur. Apa makada kéto? Soalné pilkada serentak suba majalan lancar gati-gatiné, padahal nu Covid. Sing ada anak uyut, aman, sing ada gruang-grueng, bin misi sukses gati. Né nak berkat kerja keras KPU, buin Bawaslu. Bantuna ajak aparat TNI, Polri, ajak jajarané. Da masing sapina komponen masyarakaté ané tertib sing ngaduk-ngaduk, makejang bersinergi mewujudkan pilkada damai. Upacara pelantikan hari ini merupakan momentum penting bagi kita dalam rangka percepatan proses pembangunan di Bali. Daerah yang telah dilantik, pasangan kepala daerah dan wakil kepala daerah yang telah dilantik patut bersyukur dan berbahagia karena telah mendapat kepercayaan dari masyarakat melalui proses demokrasi yang diselenggarakan sesuai peraturan perundang-undangan. Kepercayaan yang telah diberikan oleh masyarakat harus dihayati dan dimaknai dengan sesadar-sadarnya dan sedalam-dalamnya untuk menjadi pemimpin yang bertanggung jawab secara niskala dan sekala. Tanggung jawab tersebut secara nyata diwujudkan dalam penyelenggaraan pemerintahan, pembangunan daerah, dan pelayanan kepada masyarakat. Yén tingalin pas pelantikan di Jayasaba, nak mulai uli pengukuhan I Gusti Ngurah Jaya Negara ajak I Kadek Agus Arya Wibawa, dadi wali kota ajak wakil wali kota periode 2021-2026. Mara lanjutanga nglantik I Nengah Tamba ajak I Gedé Ngurah Patirana Krisna dadi bupati ajak wakil bupati Jembrana. Suba kéto, giliran pasangan I Gedé Dana ajak I Wayan Arta Dipa lantika dadi bupati dan wakil bupati Kabupaten Karangasem. Kéto masih Sang Nyoman Sedana Arta ajak I Wayan Diar melantik dadi bupati ajak wakil bupati Kabupaten Bangli. Terus, Komang Gedé Sanjaya dan I Madé Edi Wirawan melantik dadi bupati ajak wakil bupati Kabupaten Tabanan, ané paling siduri, I Nyoman Giri Prasta ajak I Ketut Suiasa dilantik dadi bupati dan wakil bupati Kabupaten Badung periode 2021-2026. Jani, amen suba dadi pejabat, diolas legang megaé nah, da nyemak gaé tidong-tidong. Sekenang nglayani masyarakaté, apa buin kondisi kéweh cara jani. Yén keneh-kenehang, ditu negak dadi bupati ajak wali kota masih ulian masyarakaté téh. Kéto gén nah, selamat pokokné. Tim Liputan Bali Express nglaporang.